Sashtiklajik akwanchak liatin, utliatin kwanchak rikini Dios, utliatin aanchak Dios, aan kwanchak sashtiklajik rikini Dios. Chishjunil ki ushman sashkawa aan utmaka kareru ki kwang chimaka taan. Rikin kwanchak likyuam, utlikyuam aanchak lisaqenke, lipoyanam, lisaqeng na lemtsong sa liakap, utliakap inka kinumtak sa shben. Kol el kun likwing taklambil chak shpan li Dios, ahwan shkaba. Aan kichal chok ahkiol kial chirish lisaqeng, renak chishjunile te paang shpan, mokoaan ta lisaqeng, aan pan taklambil chak chishtebal anit sakal lisaqeng. Litzakal saqeng linashkutan obresi chishjunile yochak chichal saruchichot. Akwanchak saruchichot, utliruchichot ki ushk sashkawa, abanliruchichot, inka kishnauru. Sarochot ki kulung, utebdikwanke salirochot inka kishkul. Au chishjunile dike kulukre kishkere kwancho kralal shkaholidios. Ae linike pabankre. Ebain inka ke yola krikin kik chimokorikin dinaraj litzeh kwalej malaj utrikin rajom unak queen rikin pan Dios yola genake. Utliatin kitzeh kwalo utkishkohop lishmuepal sakatyang utlao kakayal ishlokal kebil re shpan lityukwabej o ishlokal lihun chikahopej nujenak chi usilal utikyal. La Juan kisholo dikyal chirish utkishche chikaw chapshkush. Ain lishinche litachar chikush an nimsh kwankil chiku shbanak akwang chak chiku. Rikinish nimal shnojenakil shkakol qe chikahunilo ashal numtajenak lirusilal kioye sakaben shbanak lichakra kebil chaqe sashkaba lah Moisés Aut li usilal utlikyal shkulung sa shkaba li Jesus li Cris. Dios mahunsut ki ile krush pan aniak lik aholbeh hun chiribe li kisutqe krikin li kukwabeh aan kolkot pesin krechiku. Goshla, Taru Ustaqako, Chirueb Liqatoka. Kalish Mamish Rikat, Minas Tuamiki, Hapachiru Hapwa, Tishkish Kapri Hato. Kalish Mamish Rikat, Minas Tuamiki, Hapachiru Hapwa, Tishkish Kapri Hato. Roming nakanimas dokan Ishkwak lichik likris Pantyok shak religion Karish kamish krikas